Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Pur ni 17 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuapi um Rungtlang kahdohnak caan chungah sac 30 tluk le an leiṭang minung 10 an fimhlawm hna. Tonzang khuapi ah India rupee sing 350 in 400 karlak bingrang an tlaih. Hualngo ram Education Teacher Training cu tlamtling tein an dih. Future Hope Foundation nih CDF Matupi Battalion pahnih caah bawmhnak an pek. Cauṭhu ah Mindat tualchungmi pahnih tlaih an tong timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuapi um Rungtlang kahdohnak caan chungah sac 30 tluk le an leiṭang minung 10 an fimhlawm hna. Chin ramkulh Hakha khuapi lak khawhnak dingah mizapi ralkap hna nih Rungtlang kahdohnak an kalpimi caan chungah sac ralhrang chungtel 30 tluk le sac ralhrang leiṭang 10 cu an fimhlawm khawh cang hna tiah theih a si. Rung operation ahcun a pakhatnak ah sac ralhrang leiṭangmi minung le hriamnam hrawhpiak dingin timhlamhnak an ngeih kong CDF Hakha in chimphuannak nawlngeitu pakhat nih a chim. Hakha khuapi um ramkulh zung le pengkomh zung nih sac ralhrang caah an cawlcanghmi hrawhpiak dingin timhlamhnak kan ngei. Mah caah vunci pawl zong kan kah hna hi a si. A dang vunci pawl le thimnak ah aa telmi phu pawl, penguk bawi le zunguk bawi vialte hna zong fimhlawm dingin timhlamhnak kan ngei. Mah cu rung operation caah a dotkhatnak i kan i timhmi a si tiah a chim. Rungtlang kahdohnak thla sarih caan chungah sac ralhrang he kaphnih kar kahdohnak voi 21 tiang a chuak i palik le sac ralhrang 30 tluk an fimhlawm hna pinah meithal zun ruk zong an lak chih khawh tiah theih a si. Cu pinah sac ralhrang ukhruainak chungah aa teltummi le a bawmtu hna minung 10 zong an fimhlawm khawh hna tiah theih a si. Sac ralhrang rianṭuannak pawl zong kan kham khawh ngai cang. Sac ralhrang lei zong harnak an tong ngaingai cang. A bik in non-CDM pawl hi an si. Kan hlawh a tling ngaingai tiah CDF Hakha President nih a chim. Rung operation a dot hnihnak ahcun Chinland cozah ralkap hna he hmunkhat ah Hakha khuapi lak kahdohnak an kalpi lai tiah theih a si. CDF Hakha nih Hakha peng chung zatuak 70 cu an hung hmak khawh cang i a tang rihmi zatuak 30 zong an lak khawh nakhnga rung operation an kalpi cuahmah lio a si. Mah caah hriamnam lei bawmhchanh an herh kong theihchih a si. Tonzang khuapi ah India rupee sing 350 in 400 karlak bingrang an tlaih. Chin ramkulh Tonzang khuapi ah India rupee sing 350 in 400 karlak man bingrang an tlaih tiah Chin National Front CNF thonglaknak nih 2024 June ni 15 ah an langhter. 2024 June ni 33 ah Chin National Front CNF le ṭangṭi phufonh hna nih checkgate ah tualchungmi pahnih sin in bingrang bawm thongkhat an tlaih khih tiah theih si. Motor number YGN 4J 4438 in rak phurhmi bingrang hi India ram ah kuat ding in timhlamhmi a si i 2024 June ni 33 zanlei ah Chin National Front CNF le ṭangṭi phufonh hna nih checkgate ah an tlaih hna. Future Hope Foundation nih CDF Matupi Battalion pahnih caah bawmhnak an pek. Chin ramkulh Matupi peng hrambunh CDF Matupi Battalion pahnih Vakok Battalion caah Future Hope Foundation nih a luancia 2024 June ni 7 ah furpi chung an ei dinmi tirawl an bawmhchanh hna tiah theih a si. Pau dothlennak caan kum thum chungah CDF Matupi Battalion pahnih hi Fur caan ah tirawl kongah harsatnak an tong lengmang. Mah caah kanmah sinah bawmh an rak kan hal i Future Hope Foundation nih kan si khawh tawk in tangka kan kawl ve i bawmhnak kan pek hna hi a si. Vakok Battalion nih fur chung an ei din dingmi tirawl bawmhchanhnak ah thazaang chuah in aa telmi nu le pa, u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah Future Hope Foundation in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Future Hope Foundation nih cun Vakok Battalion nih furpi chung an ei din ding ah tiin facang dip 100, chiti, ngapi, cite, sapiat, hasi, hanawhnak le herhhai dangdang tete ṭuanvo ngeitu sinah an pek i tlamtling tein an hmuh tiah CDF. CDF Matupi Battalion pahnih in ṭuanvo ngeitu pakhat nih The Matupi Time ah a lunglawmhnak a chim. Cu bantuk ṭhiam in Future Hope Foundation nih hin a luancia 2024 June ni 22 zong ah M4 meithal zun hnih, AK meithal zun khat, kuanbawm paruk, M4 kuan thongkhat le AK kuan 250 leng le ralkap hmanmi thilri cu CDF Matupi Battalion pahnih, Vakok Battalion an rak bawmh hna tiah theihchih a si. Hualngo ram Education Teacher Training cu tlamtling tein an dih. Chin ramkulh Hualngo ram People's Organization HPO tangah hrambunhmi Hualngo ram fimcawnnak lei nih Hualngo ram Education Teacher Training cu a luancia 2024 June ni thum in an thok i June ni 33 ah tlamtling tein an dih hnu June ni 14 ah training dih lawmhnak zong tlamtling tein an ngeih kong Chinland Defense Force Hualngo ram nih June ni 15 ah an thanh. Hualngo ram Education Teacher Training dih lawmhnak ahcun Hualngo ram People's Organization HPO lei zong nih an telpi hna i laksawng peknak, hlasak le laam ti bantuk in nuam tein caan an hmang kho. Hualngo ram fimcawnnak lei nih training an kalpimi ahhin papek in an cawnmi pinah pawngkam zohkhenhnak environment kong le thil dangdang zong an cawn chih i training petu pahra nih minung 100 hrawng tlamtling tein training an pek hna kong Chinland Defense Force Hualngo ram nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Cauṭhu ah Mindat tualchung mi pahnih tlaih an tong. Magwe ramṭhen Gangaw pengkomh Sawhmun ram um Cauṭhu khuapi ah sac ralhrang nih 2024 June ni 15 ah Mindat tualchung mi pahnih an tlaih hna tiah theih a si. Chun suimilam pahnih tluk ah Mindat tualchung mi pahnih cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Puan in an hmai an huh hna i Cauṭhu hrambun miakpi sac ralhrang sakhan ah an kalpi hna. An phone an check hna i an tlaih hna hi a si. An thlah rih hna lo tiah tualchung thonglaknak hrampi HKL Mindat nih a langhter. Taningtari peng Angtawara sac sakhan KNLA ṭangṭi phu nih an kah caah ralhrang 17 an thi. Taningtari ramṭhen Taningtari peng Angtawara sac ralhrang sakhan cu KNLA ṭangṭi phu nih an kah hna caah ralhrang 17 an thi. Hriamnam tampi an lak tiah mipi ralkap nih an langhter. 2024 June ni 14 chun ah Taningtari peng chung um sac ralhrang Angtawara sakhan cu KNLA Brigade pali, KNDO Battalion pasarih le PDF fonh nih an kah hna tiah theih a si. Sakhan la kahdohnak sac ralhrang 17 an thi. Ralhrang dang sakhan chuahtak in an zaam. Cu pinah hriamnam tampi an lak chih tiah an langhter chih. KNLA hruaimi dohthlennak hriamtlai phu nih sac ralhrang sakhan le a pawngkam hmunhma cu pehzulh in zohfelnak an tuah tiah theih a si. Sac hmanmi bomb lamhsualnak in mino pakhat hliam a tuar. Kale peng Nanchang khua ah sac ralhrang hmanmi bomb lamhsualnak in kum 25 tualchung mi pakhat a ke ah hliam a tuar tiah theih a si. 2024 June ni 14 zing Nanchang khuachung aa chawhvahnak ah atu bantuk in bomb lamhsual a ton hi a si tiah an langhter. Sac ralhrang nih khuachung ah bomb tampi an hmanh caah atu bantuk in aa lamhsual hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sittwe khuapi ah tualchung mi pa 200 tluk sac ralhrang nih an tlaih hna. Rakhine ramkulh Sittwe khuapi Mingan sang ah a rak i ṭhialmi tualchung mi pa 200 tluk cu 2024 June ni 15 ah sac ralhrang nih an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Tlaih a tongmi hna cu sac ralhrang nih khuapi chungah an ṭhialtermi hna an si. Sac ralhrang thazaang tam ngai nih Mingan sang an luhhnawh i an tlaih hna hi a si tiah tualchung mi hna nih cun RFA ah an chim. An tlaihmi hna hi Yichianping khua, Autain khua, Tettawping khua, Palimping khua le Ongyi-phaw khua hna in rak i ṭhialmi an si i Sittwe khuapi Mingan sang ah aa dormi an si hna. Zeiruangah atu bantuk in an tlaih hna timi theih a si rih lo tiah an chim chap. Buṭalin peng ah sac cunglei bomb-thlak hnawhnak in ralhrial nuva pahnih nunnak an liam, midang pakhat nih hliam a tuar. Sagaing ramṭhen Buṭalin peng ah sac ralhrang nih cunglei in bomb an thlak caah ralhrial nuva pahnih an nunnak an liam, midang pakhat nih hliam a tuar tiah tualchung thawnglaknak hrampi sinin kan theih. 2024 June ni 13 zan suimilam 7 tluk ah Buṭalin peng Nyangkung khua ah sac ralhrang nih cunglei in bomb pahnih an thlak caah nuva hna pahnih nunnak a liam i a fanu pakhat nih hliam a tuar tiah theih a si. Sac ralhrang raltuknak vanlawng aa chawh peng caah a pawngkam khuate tualchung mipi hna cu hmunhimnak ah an zaam hna tiah Buṭalin tualchungmi pakhat nih a chim. Shwebo khuapi ah tualchungmi pathum sac nih an tlaihkhih hna. 2024 June ni 14 zanlei ah Sagaing ramṭhen Shwebo peng number 10 sang ah tualchungmi pathum cu sac ralhrang nih an tlaihkhih hna tiah tualchungmi nih an chim. Sac ralhrang le khuabawi pawl nih number 10 sang ah milurelnak an tuah i atu bantukin mino an tlaihkhih hna hi a si tiah an langhter. Khuabawipa le sac ralhrang thazaang 20 tluk nih number 10 sang ah tualchungmi hna cu chiti facang kan in pek hna lai tiah milurelnak an tuah i mino hna cu thinphang in an zaam caah an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tlaihkhih tongmi hna an min hi fianghlang in chim khawh an si lo. Shwebo hrambunh Khalaya 42 Battalion ah an kalpi hna tiah an langhter chih. Myaing peng Kaintoma sakhan in a rak chuakmi sac lam naih tein an kah hna pathum an thi. Meithal zun hnih an lak. Magway ramṭhen Myaing peng Kaintoma sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang pawl cu lam naih tein an kah hna caah ralhrang pahnih an thi. Meithal zun hnih an lak tiah Earthquake People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 June ni 15 zing suimilam 11 le cheu tluk ah Myaing peng Kaintoma sakhan in a rak chuakmi sac ralhrang rallam thazaang 15 tluk cu mipi ralkap nih lam naih tein minute 15 chung tluk an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak ah sac ralhrang pathum an thi. A tangmi hna an pil. Ralhrang sinin MA1 meithal zun hnih le kuanbawm pahnih an lak. Mipi ralkap hliamtuar an um lo tiah Earthquake People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai ṭangṭi phu hna cu Earthquake People Defense Force, Pakhoku People Defense Force, Young Force UG le phufonh dang hna an si. Opho peng ah sac le PDF karlak ah kahdohnak a chuak ralhrang pasarih an thi. PDF pakhat nunnak a liam. Bagu ramṭhen Opho peng ah rallam chialmi sac ralhrang le mipi ralkap karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang pasarih an thi. PDF pakhat nunnak a liam tiah Tayawadi pengkomh PDF chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 June ni 13 zing suimilam 6 tluk ah Opho peng ah rallam chialmi sac ralhrang thazaang 60 tluk cu mipi ralkap nih bomb an puah hnawh hna hnu ah hriamngan le hriamhme he an kah hna tiah theih a si. Zing suimilam 6 in zanlei 1 tiang kaphnih karlak kahdohnak a chuak i ralhrang pasarih an thi. Midang pathum nih hliamfak an tuar. Cu pinah mipi ralkap takhue pakhat chungin ralkap pakhat nih hliam a tuar i Coping Kau Hero Guerrilla Group in pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah theichih a si. Cu ni ṭhiam zanlei suimilam 5 tluk ah sac ralhrang pawl nih hriamngan he thazaang an chap caah dohthlennak hriamtlai phu hnu an pil. Battalion 3801, Takhue pakhat, YOMA GBK sakhan zong ralhrang nih an khanghpiak hna tiah an langhter. Mangtaw peng ah sac sakhan pali AA nih an lak. Morawadi Byuha hruaitu Commander Teza Ṭhital in ralhrang 200 leng an thi. Rakhine ramkulh Mangtaw peng chung um sac ralhrang sakhan pali cu Arakan Army AA ralkap nih an kah i an lak. Morawadi Byuha hruaitu Commander Teza Ṭhital chih in ralhrang 200 leng an thi tiah AA nih an langhter. Arakan Army AA nih Buti Tang peng chung um sac ralhrang sakhan dihlak cu tlamtling tein an lak khawh dih cang hna. Rakhine Bangladesh ramri Mawngtaw khuapi um sac sakhan a tang rihmi hna zong pehzulh in an kah tiah theih a si. 2024 June thla zarhkhat chungah Mawngtaw khuapi chung um Tawa sakhan, Chaupandu, Khuasongpi, Minlui, Indin, Nakhakha le Nakhakha pakua sac ralhrang sakhan hna cu Arakan Army AA nih tlamtling tein an lak dih cang tiah theih a si. Sac ralhrang sakhan la kahdohnak ah Morawadi byuha hruaitu Commander Teza Ṭhital chih in sac ralhrang 200 leng an thi tiah an langhter chih. Cu bantuk ṭhiam in 2024 June ni 13 ah Tangko khuapi le Mengriat karlak Tangko an motor lampi cung um Shweguansan hleidonh cu sac ralhrang nih bomb puah hnu in an rawk tiah AA nih an langhter. Kuwait ram rianṭuantu hna umnak inn kanghnak in nunnak liammi India rammi 45 ruak cu India nih a lak hna. Kuwait ram innsaknak hmun rianṭuantu hna umnak inn kanghnak in nunnak liammi India rammi 45 ruak cu India nih vanlawng in a lak hna tiah theih a si. 2024 June ni 12 ah Kuwait ram Mangaf khuapi rianṭuantu hna umnak inn kanghnak hmun ah hin India rammi rianṭuan 176 an um i minung 45 an nunnak a liam tiah an langhter chih. Rianṭuannak hmun ah hliamtuar tam bik cu India rammi an si i midang cu ramdang miphun hna an si tiah kan theih. India ram Kerala ramkulh in minung 23 an nunnak a liam. Tamil Nadu in minung pasarih, Andhra Pradesh le Uttar Pradesh in pathum le ramkulh dang hna in an si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.